Kau, subscribe channel Bang Toing kagak lo? Kalau kagak, gue jadi umpan biaya lo. Ampun Ing, ampun. Iya Ing, gue subscribe. Pala gede, lu ngapa tumben bener sampai sakit? Kayak orang lu pakai sakit segala. Wah, parah deh, Lai. Parah. Parah ngapa sih? Ada pocong, Lai, di pos. Gua masuk sungkem sampai lari terbirit-birit, sampai cepirit dikit di celana. Norak banget lu, masih takut aja sama gitu-gituan. Saking aja, gua agak ada. Kalau ada mah, gua pintain nomor itu pocong buat hongkongku, hongkongmu, hongkong kita semua. Udah pasti 4 angka tembus. Wah, iya ya. Kagak kepikiran gua, Lai. Abis ah, mukanya serem banget, Lai. Kayak muka lu. Sereman muka lu kali dikit. Udah nih, ntar malam jatah kita ngeronda. Kali aja nol lagi tuh pocong. Belum tahu tolai kali sang penakluk Hongkong. Lai, Lai, lu sama tuyul aja takut, apalagi sama pocong. Gua takut Den kalau sama tuyul, soalnya dia ngisep susu. Ntar susu gua diisep lagi. Gua balik dulu dah, ya. Lah, lu jenguk gua, mana buahnya ini, Lai? Kagak punya pikiran bener dah lu. Buset, masih mending gua longok lu daripada kagak sama sekali. Ini tandanya solidaritas gua tinggi, Den. Yaudah, ntar malam, Lai. Gua ngeronda lagi. Bubar tanpa penghormatan, jalan. Ing, sorry Ing, semalam gua kagak ngikut ngeronda, soalnya gua ketiduran Ing, ngantuk buat gua kemarin siang begadang. Laki kok lemah, mending jadi banci aja luar. Kau, gua bukannya lemah, tapi ngondek. Ih, cucok deh. Wah, berarti semalam bener-bener dikerjain kita, Uk, sama tuh setan. Iya Ing, tapi gua penasaran Ing, kok itu setan ngomong ki tembak ya? Udah gitu pakai suara musik aki-aki uban lagi. Lu lagi ngomongin apaan sih berdua, Ing? Uk, gua gak paham, sumpah dah. Udah caranya lu kagak bakalan paham, Wer. Cukup gua sama Kauk doang yang ngerti permasalahan ini. Gue yakin itu setannya dulu suka main slot kali ya, Ing. Sampai jadi setan masih minta petir juga ya. Wah, kakak. Lu juga, Uk, kalau jadi setan gua rasa masih minta suntik dong suntik. Wah, kakak. Tahu aja lu laler pitak. Ing, Uk, diem dah. Ada suara game aki-aki laknat nih. Lu denger kagak? Waduh, Ing. Jangan-jangan, jangan, Ing. Lah masa iya siang-siang dia berani muncul? Mau dimasain warga dia. Paling juga jali, kalau nggak sungkem ini lagi main selot. Coba kita cari keberadaannya, Uk. Lah ayo, Ing. Kalau masalah melacak petir-petir kehancuran mah, gua ahlinya. Tembak, Ki, tembak. Ya, kok cuma kali 2 doang sih? Ayo, Ki, modal lahir ini, Ki. Tuh, apa gue bilang, sungkem kan sumber suaranya. Kam, sini Kam, gue polain Kam. Kam, ada lagi itu. Suntik dong, suntik. Ya, habis kan. Lu si Ing, pakai segala nyampe. Ketularan rongkat dah gua. Bodoh ganti, bodoh. Buset, dia yang rungkat, kita yang suruh ganti. Kem, lu cengeng amat, baru rungkat sekali udah nangis. Sekali tompel lu retak, gua udah depo 10 kali. Ampe duit modal kawin gua habis. Kagak jadi dah gua kawin. Makanya Kem, kalau nggak mau rungkat jangan main judi. Lu kan tahu, main judi udah pasti kalah. Masih lu mainin aja. Ing, Ing, lu aja masih main aja. Habis ya, enak, Uk. Pokoknya kawin, kawin. Kawin sama kambing, mau nggak lu? Parah banget lu, Ing. Masa sungkem disuruh kawin sama kambing? Sungkem mah cocoknya kawin sama monkey. Wah, kakak. Nah, lu tuh, Ing, anak orang dikejar nangis, bapaknya panjang kumis, disium bau amis. Wow, wow. Aneh banget sungkem dah. Udah tahu resiko main judi melarat, masih aja dimainin. Kalau gua kan emang udah kelanjuran melarat. Udah yuk, Ing, kita ngopi. Perut gua udah lapar ini. Buset dah, lapar makan, Uk. Ngapa jadi ngopi lu? Kopi kan penunda lapar, Ing. Wah, kakak. Dan Gordon, everybody home. Iya, Lai. Ngapa, Lai? Lah ayo kita ke pos, kita ngeronda. Iya, gue lupa, Lai. Yaudah tungguin. Gua cebok dulu ya si Gayung. Buset, pantesan bobo nggak sedep. Belum cebok lu ya? Iya, Lai. Dari siang tadi belum cebok gua. Buset dah, kering itu mah. Yaudah, tungguin bentaran. Pokoknya kalau ada pocong lagi, gue langsung teriak Hongkongmu, Hongkongku, Hongkong kita semua. Jangan kabur tapi lu ya, Lai. Seorang tolai kabur, gak mungkin Den. Lai, Lai, kayak ada suara cewek nangis, Lai. Lah iya Den, tapi ini antara nangis sama mendesah Den. Otak lu ngeras amat, Lai, kayak pasir. Wah, ono Lai, ceweknya Lai. Wah iya itu, malahan bening banget kayak air sungai. Tapi ngapa ya itu cewek nangis sampai sedih banget? Kata gue sih ditinggal cowoknya, Lai, pas lagi sayang-sayangnya. Apa habis dipakai terus nggak dibayar ya? Kata gue sih lagi hamil terus cowoknya nggak tanggung jawab. Kata gue sih cewek open BO ini Den, kelihatan dari pakaiannya serba terbuka. Ya juga ya. Tapi daripada kita menduga-duga, mendingan kita samperin, Lai. Boleh juga dulu. Kali aja jodoh gua ini. Jodoh lu mah masih di dalam perut, Lai. Wah, kakak. Dasar pala besi. Udah yuk kita samperin. Neng, open Neng. Buset dah, nanya yang beneran lah, Lai. Ntar marah orangnya. Sejam berapa, Neng? Buset, sama aja tuh mah. Wah, kagak dijawab kita, Lai. Apa dia tuli ya? Biasa Den, cewek awal-awal doang jual mahal. Lama-lama juga diobral. Mungkin dia masih sok kali. Malah mulus banget lagi. Jadi nafsu gua. Ya, bocah kebanyakan nonton sinetron Jepang lu. Jadi ngeres otak lu. Neng, Neng, lagi ngapain di sini, Neng, malam-malam? Saya mau pulang, Bang. Emang kemana pulangnya, Neng? Ke situ, Bang, dekat kebun kosong. Buset, kebun kosong. Wah, kode itu, Lai. Dia ngajakin ke kebun kosong, ngajakin belapak timbak. Buen. Wah, betul juga lu, Den. Ya udah, Neng, ayo abang anterin pulang. Emang abang nggak takut ke kebun kosong? Tolai mah pria dengan sejuta keberanian, Neng. Jadi abang nggak pernah takut. Pokoknya Neng aman di tangan Tolai. Ntar kalau Neng hamil, Gordon yang tanggung jawab, Neng. Tenang aja. Buset dah, enak aja. Lu yang make gue yang tanggung jawab. Lu kira gue penanggung jawab lu? Bercanda, Den, marah amat. Ya udah yo, Neng, kita jalan. Tapi Neng mau nunjukin sesuatu sama abang. Neng mau surprise dulu gitu. Romantis juga ya. Buset dah, Lai. Bolong badannya, Lai. Kuntilanak, Lai. Lah, iya, Den. Ini mah sundel bolong, Lai. Iya itu maksud gua. Sundel bolong. Ayo, Bang, anterin saya. Pakai saya, Bang, sampai puas. Lari. Kekabur. Buset dah, gua ditinggal. Lai, Lai. Open, Bang, open. Dikira gue setan apaan? Dasar lelaki hidung belang.